Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang, alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang, Huwebes po ngunyan, petsa 19 sa bulan kan Disyembre 2024. Ini po ang Bareta alas 12 asin kami ang sa indong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Dainiba. Henot sa headlines sa tayong darakulang mga bareta ngunyan sa lado lokal. Recovery asin rehabilitation plan kang gobyerno provincial kan Albay sa dinestrosong Sinapar dahil sa bagyong Christine tapos na sigun sa Apsimo. Healthy as in balanced food choices ngunya na holiday season ipig pagirumdom kan National Nutrition Council Bicol. DPWH Bicol Director Eduarte nagtaon ng direktiba nagibo na 24 oras ang trabaho sa pagbugtak ng steel sheet piles sa tulay na o kaya sa tinampo na parte ka ng Dayak Highway sa Lupi, Camarines Sur. Libreng konsyerto bago matapos ang taon, handog kan LGU Legazpi sa paaginin himig Paskong puno ng pasasalamat. Sa lado nasyonal, hatol kan Indonesian government kay Mary Jane Veloso ay pagkapadagos sa Pilipinas. Pag-uli sa nasyon ni Mary Jane Veloso, wake-up call na tabangan ang iba pang Pinoy na may kinakaatubang na kaso sa ibang nasyon, sigon kay Senate President Chis Escudero. Presidente Bongbong Marcos Jr. tiniripon ang economic team para tukaron ang 2025 national budget. Pandi Bulacan Mayor inaresto sa kasong rape. Sa ibang nasyon, Estados Unidos pinamutika na imbalto sinda sa pagadaan sa Russian general na nasa likod kan atrocities. Baretang Sports, Milwaukee Bucks padagos ang piguurunan nin pagbati kasunod kan pagkampyon sa NBA Cup 2024. Yan po ang headlines kung sa detalles kan mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Sa detalles kan sa tuyang bareta sa lado lokal, tapos na ang recovery and rehabilitation plan kan probinsya kan Albay na nagsapan ng distroso kan bagyong Christine. Ini ang kinumpirmar ni Acting Apsimo Chief Engineer Dante Baclao. Sa iyang pahayag, sinabi kay ni na kumpes na digdi ang mga tinampo asin tulay na nadanyaran ninusto kang kalamidad. Kasabay man digdi ang relocation ka mga residentes kan Barangay Burabod, Libon, Albay na apektado kan pagrampaw kan bulod dara kan makusog na dagunas din oran durante kan bagyong Christine. Sigong pa kay Engineer Baclao, nakatalaan ng aprobaran kan Provincial Planning Development Council ganahapon ang nasabing recovery and rehabilitation plan taganing may sumitir na kang gobyerno sa gobyerno nasyonal na saro sa mga requisitos para magkaigwanin asistansya ang napighagad kang gobyerno probinsyal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z+. All new, best ever Enervon. Enervon Z+. Ipig pagirumdom kan National Nutrition Council o NNC Bicol sa publiko na magkaigwanin healthy and balanced food choices ngunya na holiday season. Sigon kay NNC Regional Program Coordinator Arlene Riario sa irarom kan healthy handaan, pig-abisuhan ang publiko na magkaigwanin healthy eating habits sa ibong kan man iribong-ibong na selebrasyon. Tinaawan doon ni Riario na pwedeng magplano asin iprioridad ang mga pagkakaan para makalikay sa impulsive choices. Dapat man na mag-inom nin dakol na tubig para makalikay sa dehydration asin malimitaran ang sugary drinks and alcohol. Pwede man na sa kabanga kan plato o kuparon nin gulay, protein asin whole grains. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin.
Iba po niya itong baretang lokal, nagpalos ng direktiba si Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol Regional Director Virgilio Eduarte nin 24 oras na trabaho sa pagbugtak ng steel sheet piles bilang immediate intervention sa nangyaring road slips as in ongoing road reblocking activities on Daya Highway, Barangay Kabutagan, Lupi, Camarines Sur, dahil kan matinding pagunan. Sa entrevista kan DCGB News kay DPWH Bicol spokesperson Lucy Castañeda, kusog ang kasuguan kan direktor na tarabangan ang pagtrabaho para mapugulan ang pagkulaps o pagbagsak ang tinampo sa nasabing lugar. Paliwanag kan opisyal, bubugtakan ni mga pambara para dahil madagos ang pagkagaba o pagkulaps kini, mantang sa ngunyan, one lane ang pwedeng agihan ka mga biyero sa nasabing lugar. May mga naka-standby man na personalis kan DPWH, tanganing masiguro ang kaligtasan kan lugar. Enot nang napagkasunduan kan Bicol PNP asin kan DPWH na pagiyon ang mga light vehicles sa Daet Camarines Norte, magpuon nga na aldaw para mabawasan man ang bilang ka mga bikulo sa Daya Highway sa Camarines Sur. Nagresponde ang Land Transportation Office o LTO Ragay Enforcement Team sa Andaya Highway magpuon sa Barangay Binahan Upper, Sagkod Poblasyon kan Camarines Sur para mabawasan ang matinding traffic sa nasabing lugar. Sa paagi kan pagresponde, sinabi kan LTO Ragay na nakapag-issue nin citation tickets ang mga enforcer sa mga may bayolasyon, partikular sa mga nadakop na nagka-counterflow. Pero kainin nagtabang man ang mga otoridad sa mga motorista para mapakarhay ang bulos kan trapiko. Padagos man ang espersos kan ahensya para masimbagan ang sitwasyon asin siguruhon ang kaligtasan asin kaayusan sa lugar. Mantinidong aktibo ang enforcement team sa pagpautob kan batas trapiko para sa mas marhay na biyahe kan mga motorista. Mientras tanto, pigdistribute na ngunyan aldaw kan Department of Labor and Employment o DOLE ang 30 nego cart na ayuda sa mga tios na paratyenda sa siyudad kan Tabaco. Ang nasabing mga nego cart, parte kan Integrated DOLE Livelihood Program, gibo sa stainless asin nakatakod sa bisikleta. Ang mga resipiente ang mga dainang ang mga dati ng paratyenda na daing nakapagpagibonin magayon na pwesto o card, sinda uminagi man sa maigpit na screening kan City Social Welfare and Development Office para sa nasabing proyekto. Alas 8 kasabagong aga, nagkaya ko na nalipot na programa para sa turnover ka mga nego card na pinagpanginutan ni Mayor Crisel Lagman asin mga opisyal kan Dole Bicol sa pangenot ni Regional Director Imelda Gatilao. Apwera pa sa nego cart isnabay naman kan LGU Tobacco ang accessories kini o mga kagamitan na kumpesto ng single burner na gas stove, mga kawali, kutsara asin iba pang magagamiton ka mga benepisyaryo sa saindang pagnegosyo. Magkakaigwanin himig Paskong puno ng pasasalamat ang gobyerno lokal kan Legazpi City sa Disyembre 22, 2024 sa Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City sa oras na alas 6 nin pagkabanggi. Sa entrevista kan DCGB News kay Alkalde Alfredo Garbin Jr., inisarong free live concert kung saan mayor na bisita asin da Bugoy Drilon, Kel Pangilinan asin Yuda Ones. Sinabi niya na mapaluwas nin tiket sa mga barangay para sa mas magayon na pagmanihar kan mga gustong maghiling. Katayuhan kan konsyerto na ipaabot ang pasasalamat kan LGU Legazpi sa suporta kan publiko asin kaugmahan ngunya nakapaskuhan. Mientras tanto, pasado na sa Provincial Mining Regulatory Board o PMRB ang propestong pagbilog nin multi-parties monitoring o multi-partite monitoring team o MMT para sa quarry, sand and gravel operations sa probinsya kan Albay. Ini sa kusog kan PMRB Albay Resolution number 002-2024 o an a resolution creating a multi-partite monitoring team o MMT for quarry, sand and gravel operations in the province of Albay. An MMT komposto ka mga representante hali sa gobyerno probinsyal kan Albay, Mines and Geosciences Bureau, Regional Office Number 5, Environmental Management Bureau, Regional Office 5, DNR, Senro, Penro, Greenfield Producers, and
Forest Assistance Association Incorporated, Diocese of Legazpi, as in Petersbuilt Aggregates and Construction Supply Corporation. Siring man ang PMRB, Small Scale Mining Representatives kan 1st, 2nd, and 3rd District, kan probinsya na sinda Omar Ocfemia, Romulo Villesa as in VQU. Trabaho kan MMT na siguruhon na mga quarry activities kan permittees nakakasunod sa mga kondisyon na nakalatag sa indang permiso asin dai magabuso kan kabalibotan. Ipinautob kan Legazpi City Veterinary Office ang community harmony in the new general approach o change approach para labanan ang kaso kan rabies sa Albay. Katuyuhan kaini na magkaigwanin community involvement ang mga barangay officials, dog owners as in local government units sa paglaban sa rabies. Sigon kay Legazpi City Veterinarian Emmanuel Estepona, ang nasabing approach may katuyuhan na pakusugon ang kolaborasyon sa pag-ultanan kan mga barangay officials as in LGUs sa paagi kan mahigpit na pagpautob nin rabies elimination program. Padagos man ang mga programa kontra rabies, siring kan orientasyon para sa 70 barangay sa bilog na syudad para pahiwason ang kaaraman sa responsible pet ownership. Primerong parte po yan sa tuyang Bareta alas 12, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa sinibapa, makalis lamang po kani. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Shotgun on every way to our favorite spot for the holiday with your LCC, giving the best for you. Now at LCC is the best for you. Giving the best for you. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasurundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canjo Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa banwaan Canjo Villar. Sa Giraray, sa gabos na taga-Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos.
Isang pagbati ng maligayang Pasko mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Salubungin ang Pasko ng malusog, masigla at protektado mula sa mga banta ng sakit at injury. Laging tandaan ang malinis na food preparation. Kumain ng masustansya. Iwasan din ang labis na pag-inom ng alak. Huwag gumamit ng ipinagbabawal na paputok. Gawin ligtas Christmas. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Ligtas Christmas sa bagong Pilipinas. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. For a memorable, elegant, and nutritious catering service, Juliana's Catering Services is the caterer you can rely on. Juliana's Catering Services. For whatever occasion, we have Italian dishes, Chinese, Filipino, European dishes, and one special dish we're really proud of, our fish papillote. Juliana's at 424 Jasmine Street, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Contact us now on 0905-295-9556 or 0921-541-2431. Juliana's Catering Services. We cater dishes that everyone relishes. Sa bareta nato sa lado nasyonal, ipagpapadagos sa Pilipinas ang naging hatol kay Indonesian government sa overseas Filipino worker na si Mary Jane Biloso. Ini mismo ang kinonfirmar kan Department of Justice o DOJ matapos na mapauli sa Pilipinas si Biloso gikan sa Indonesia. Sigung kay Justice Undersecretary Raul Vasquez na maingat pang pigaadalan kang gobyerno ang pagtaon ng executive clemency kay Biloso. Alagad na sa kamota mismo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung itataw kay Biloso ang clemency o dagos ng pagpapalibre. Asin ni pinagdagdag pa kan DOJ na life imprisonment ang isiserbi kay Biloso sa nasabing karsel. Dahil ang solamenteng nawara sa nasa iya, iyon ipinato na death penalty sa Indonesia. Katakod kay ni ikukonsiderar na ordinaryong persons deprived of liberty ang nasabing OFW sa laog kang karsel. Dapat na magsirbing wake-up call para sa gabos ang matrayumpo na pagpapauli sa nasyon kay Mary Jane Veloso para tauwanin atensyon ang iba pang OFW na igwang kaparehong sitwasyon ni Veloso. Ini ang sinabi ni Senate President Chis Escudero matapos tauwanin doon na naglalaom siya na ang repatriation ni Veloso iyo ang primero sana sa kadakol na Pinoy sa abroad na nahahampang sa kaparehong sitwasyon. Pigpapahiling ka nangyari kay Veloso ang pangataman kan presidente asin kan sa iyang administrasyon sa mga OFW na nasa man iba-ibang nasyon. Kasunod kaini nang apodan ang Senate President sa Department of Foreign Affairs na magkondukta nin inventaryo asin accounting kan mga nakakulong na Pilipino sa ibang nasyon para aramon kung anong klaseng kaso ang kinakaatubang kan mga ini asin ano ang pwedeng gibuhon para sinda matabangan na makalibre. Mientras na pigrekomendar ni Escudero na pag-adalan asin isulong ang tratado, may kinaaraman sa prisoner swap para digdi na sa naisirbi sa nasyon ang sentensya kan mga OFW na nahatulan sa saindang kaso abroad. Mientras tanto, pinanginutan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-aadal sa 2025 proposed national budget. Ini matapos na tiripunon ni Presidente Bongbong Marcos ang sa iyang economic managers asin
si Executive Secretary Lucas Bersamin. Base sa retrato na pigpadarakan Presidential Communications Office o PCO, mahiling na magkaharampang sa sarong long table sa Malacanang sina Presidente Marcos, kaibanan sina Budget Secretary Mena Pangandaman, asin Finance Secretary Ralph Recto, DPWH Secretary Manuel Bunuan, asin NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Erot ang sinabi ni Bersamin na may mga line item asin provision kan National Budget Bill na ibivito ni Presidente Marcos para sa interes kan mga Pilipino susugman sa fiscal policy asin base sa ley. Sa nasa 6.352 trillion pesos ang propestong national budget para sa masunod na taon. Matang-enot naman na pigbahayag ni Bersamin na day malalawos sa Disyembre 20 o sa aga 2024 ang pagpirma ni Presidente Bongbong Marcos sa national budget. Dahil man sinabi kang Malacanang, kunuarin ang pagpirma si General Appropriations Bill. Masaangat nin kaso ang Korte Suprema ang labor coalition na nagkaisa ang kaso da i-veto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang propwestong 2025 national budget. Sigun sa nagkaisa chair Sonny Matula na kung pipirmahan asin da ibabaguho ni Presidente Marcos ang proposed budget para sa 2025. Masumitir sinda nin kaso kontra sa gobyerno. Dagdag pa ni Matula na dais ninda tutugutan na mapabayaan kang gobyerno ang obligasyon kaini sa mga namamanwa ang Pilipino. Sinabi man ka nagkaisa chair na ang laban na ini, bako sana may kinaaraman sa kantidad kan pondo kundi pati naman sa buhay, hustisya asin moral compass kan nasyon. Tinaawanin doon ni Matula na ang zero budget subsidy sa PhilHealth, iyo ang pambabastos sa social justice asin constitution, kaya kaipuhan iveto ni PBBM ang propwestong budget para sa sunod na taon. Katakod ka ini inapilarman kan labor coalition ang tulos na pagreporma sa PhilHealth asin tinaawanin doon ang pangenot na trabaho kan gobyerno na inoton ang salud kan publiko. Sa iba pa niyatong baretang nasyonal, pipahold kan Commission on Audit o COA, ang sweldo kan nagkapira mga opisyal kan Department of Education o DepEd na nagpalyar na iliquidate ang cash advances na nagkakantidad nin 6.96 billion pesos. Kaibanan sa mga major deficiencies na nailing kan komisyon, ang pagtuunin cash advances nindaing tama na permiso, pagbalyo nin pondo sa pagultanan ka mga accountable officers, asin pagbayad nin mga gastos arog kan service recognition incentives sa paagi kan cash advances imbis na direktang pagbayad. Base sa datos kan COA, ang mga riyo na may pinakahalangkaw na unliquidated balances, iyon DepEd Central Visayas na nagkakantidad nin 1.31 billion pesos, asin sinundan ini kan DepEd Eastern Visayas na igwang 1.01 billion pesos na unliquidated balance. Dahil ang digdi, naglatag ang COA ni nagkapirang kondisyon para masolusyonan ang nasabing issue. Kaibanan sa mga pigrekomendar na kondisyon kang COA ang pagpondo kan pagtaonin bagong cash advances sa mga opisyal na may natatalang balanse, pagluwas kan nin demand letters sa mga aktibong empleyado asin i-hold ang mga sweldo kan mga delinquent accountable officers sagod sa mabayadan ang sa indang mga obligasyon. Napagaraman na nagkapirang embalto na opisyal, yun accountable officers na nagretiro na, nagdimitir na, nag-awol asin nagbalyo na nin trabaho. Inaresto ang alkalde kan Pandi, Bulacan asin duwang iba pa dahil sa kasong panlulupig o rape sigon sa Northern Police District o NPD kasuhapon. Minidbid ang dinakop na si Pandi, Bulacan Mayor Enrico Roque. Apwera sa iya inaresto man ang municipal councilor kan Pandi asin sarong lalaking government employee. Dinakop sinda sa sarong water park sa Pandi sa kusog kan warrant of arrest na ipinaluwas kan korte sa Caloocan City. Daing pigrekomendar na piyansa para sa paramientras nindang katalingkasan. Sangunya nakakulong sinda sa NPD Custodial Facility. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, piglinaw kan Amerika na bako iniimbwelto sa paggadaan sa Russian general na nasa likod kan atrocities na
piglansar na operasyon kan Ukraine. Sigon kay US State Department spokesman Matthew Miller, daing aram digdi ang Amerika asin bako ini imbalto sa pagadaan kay Igor Kirillov, ang head kan Russian Army's Chemical Weapons Division. Alagad sigurado na tinawanin doon ni Miller na nainot ng assignment kan Amerika na si Kirillov na-assassinate poon pa kan sa kidahon kan Russian forces ang Ukraine. Iyo ang pinagorden ang paggamit ng riot control agents sa gyera na pagsuway sa Chemical Weapons Convention. Sinabi man ni Miller na nasabing Russian general embelto sa serye ng atrocities of violensya. Embelto man ini sa paggamit nin chemical weapons kontra sa Ukrainian military. Ginibukan US official ang paglilinaw matapos na akusaran ni Russian Foreign Ministry spokeswoman Maria Zakharova ang Western allies kan Ukraine nakasabwat sa asesinasyon sa Moscow. Baretang sports, padagos na naguuran ang pagbati sa Milwaukee Bucks kasunod kan kampyonato kaini sa NBA Cup 2024. Dakula na mga NBA legend asin mga player ang nagpaabot kan sa indang pagbati sa team matapos maibulsa ang ikaduwang NBA Cup trophy sa istorya kan liga. Sa finals kan NBA Cup 2024, tinambakan kan Bucks ang Oklahoma City Thunder nin 16 points. Ini ang ikaduwang edisyon kan NBA Cup matapos ining puunan kan nakaaging taon kung saan napaduman sa Los Angeles Lakers ang primerong championship trophy. Sa irarom kan NBA Cup, ang kada player kan champion na team makakaresibi nin tig $500,000 mantang ang mga player kan first runner-up team maresibi nin tig $205,988. Sa zatuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, Form Swim Goggles ang napod sa naimbentong sarong advanced goggles na pigdisenyo para sa mga swimmer o paralangoy. Ang swim goggles iguanin mga smart display na kayang makapagtaonin swim metrics, iguanin dosing customized interfaces na kayang mag-monitor kung pirang metro na ang nalalangoy, kayang magdeterminar kung kansa imong calories, heart rates, asin ang mismong salud, kansi sa man na nagagamit na sinakapag-registro digdi. Pwede man ining i-connect sa indong mga Android phones, iOS asin computer, tanganing madaling mamonitor ang salud kansi sa man na maggamit kani. Ang Form Swim Goggles gibo sa chemical resistant coating, anti-fog, waterproof, asin kayang tumagal nin 16 oras. Ang Form Swim pwedeng mabakal sa kantidad na $49.99. Toryang naiiba. Nakigig ang mga residente kan sarong sadit na komunidad sa New Hampshire, US kan makaresibinin pamanaan sa indang lugar nin $3.8 million hali sa nagadan na daininda piguhuna na milyonaryo palan. Kan Hunyo kan magadan si Geoffrey Holt. Garo siyang simpleng caretaker asin diit sanaan nakakamit bid sa iya, alagad pinaguhururonan siya dahil sa iyang last will and testament. Sigun sa will, ipinamana niya ang sa iyang savings na $3.8 million sa banwaan kan Hinsdale para may pondo sinda para sa edukasyon, health, recreation asin culture. Napag-araman na poon ka 1980s, nagpoon na mag-invest si Holt nin kwarta dahil warang aki taong 2001 kang nagdesisyon siyang ibugtak sa iyang last will and testament na sa Hinsdale niya itatao an mawawalat niyang kwarta. Sa presente pigpaplano kan Hinsdale na gamiton an naresibing kwarta para sa pagbakal nin vote counting machine dahil midbid si Holt na maigot bumoto kada bis eleksyon. Balak manindang ipahirahay ang town clock asin papinturahan ang town hall. Nagpromisa ang Hinsdale na titipudon nindaan kwarta arogan pagiging matipid ni Holt. Disyembre 19 kan taon 1899 o 1899 kan magadan si General Henry Ware Lawton ni General Licerio Hieronimo sa nangyaring gyera sa Pai sa probinsya kan Morong. Si Lawton na may pinakangalangkaw na ranggo as in American officer
na nagadaan sa gyera sa pagultanan kan mga Kastila asin Amerika maging sa Pilipinas asin Amerika. Pamoso man si Lawton sa mga Pilipino dahil sa iyang pandok na mahiling sa kwarta kan taon 1920 kung saan siya nasa katahawan kan pananakop kan mga Amerikano. Ang parke sa Manila ipinangaran sa iya bilang Lawton Plaza alagad kan 1963 kan sinalidad ininin pangaran na Liwasang Bonifacio. Kan siya magadan ibinahe an sa iyang bangkay pasiring sa Estados Unidos lunad kan barkong USS Thomas kan Disyembre 30, 1899. Mga tugay na pang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipat ng kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Sa pangarang kanakatuwang nato sa magsulat kang bareta, Jenny Matthew Balaran, siring man si MJ Jaresco. Lado technical, katuwang ta, mga tugang si Kuya Nems Flora, antang yaon sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Pangarap mo kami, tropa ka Mega Force Patrol. Hello sa satuyang mga tagbantabay sa DCGB News Online Facebook page, kay Gerald Aranya. Good afternoon. Siring man si Abrera Chan Christian and King Rinaldo. Nagantabay po si nagiling dyan po sa Bangkiruan. Siring man si Stella Apuli. Good afternoon, sir, ma'am. I'm watching. Asin sa mga nagantabay po sa YouTube channel, asin sa DCGB Live app, siring man sa 729 kHz sa bitan ka mga radyo. Kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daybell. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon.